Bau apa ini? Nah, udah pas. Lah, di mana tuh daun singkong? Entong lihat daun singkong di meja nggak? Gak lihat, Nyak. Ketinggalan kali di warung. Aduh. Lah, kok? Astagfirullah, Noni. Kok bisa di sini? Jadi ini bau si Noni. Entong, sini dulu, Tong. Iya, Nyak. Kenapa, Nyak? Entong, kamu lupa kasih makan Noni ya? Tuh, dia sampai nyari makan diri. Oh iya, maaf, Nyak. Entong dari tadi sibuk ngerjain PR. Sampai lupa. Hehehe. Ya udah, nggak apa-apa. Lain kali, jangan lupa ya, kita kudu tanggung jawab sama hewan peliharaan kita. Jangan sampai kenapa-napa. Oh iya, abis kasih makan, jangan lupa mandiin Noni ya, Tong. Udah bau banget. Tuh, sampai dikerubutin laler. Siap, Nyak. Ayo, Noni. Hah? Noni, waktunya kita main air. Kamu nggak bisa kemana-mana, Noni. Hehehe. Noni.